Tournée UFDG on, en yii ɗo ka ɓe inni adhésion ji goo kañum kadi waɗi yaltuɓe UFR. En yii ɗo kañum kadi adhésion ji ka waɗi yaltuɓe RPG. Jooni non mi lanndori on Alla yiltitoɗen, parce que en wi'i fii en waawa anndugol avenir on, lannditoɗen passé on, si en waawa faamude ko honɗum woni arde, yiltitoɗen e ko feƴƴi kon, no wi'irten non souvent si caangol ngol wuddi, ndepiten ilol maggol on yahen ka ɓunndu ndaaren. En yi'ay jooni dammol naatungol ngol hino jumpa nder ton, ko ɗum waɗi si ndiyan ɗan ɗan wuddi. 2010, ko honɗum waɗuno? Ɓay premier tour o yahaama, déjà premier tour taw ado yaheede. Ko honɓe imminoo arti tawti UFDG? Na PIP? Na on tuma solano en fof imminoo ari tawi Alaji Sellu wacci ɓe wowli ɗi wowlta ɗin ɗon fof. Inna awa ɓay tun jooni ko PIP yalti, PIP ari tawti men na menen marsi. Yaha hiɗen anndi premier tour on ɓe wonno heɓude ko timmi kon. Ɗuyta. Tawi ko ma yahe deuxième tour. Arnoɗo troisième on taw ɗon ko kanko woni UFR. O ari o watti e UFDG ɗon inna o ko mankanno men kon hannde kadi timmi. Min heɓi 44%, ko min heddori ko 6%. Marɗo 13% ari wattike amen, min anndi min heɓi plus de 50%. Résultat ji ɗin hiɗon anndi ko honno yaltirno. Ɗo non kadi comme par hasard, ko militant ɓe yaltuɓe e parti régime déchu on e UFR toujours woni e waɗde adhésion ji muɗum ɗin ka UFDG. C'est une très bonne chose. No moƴƴi, ha? Mais mi faala, mi yewtano ɗo ko welata on ɗo, o parti ɗo. Mi yiɗa duppugol yeeso moɗon, parce que miɗo anndi on bus ko wi'irton miɗo wela on, ma hiɗo yiɗi ndaarugol lan ko kon ko tawata mi duppata. Mais ɗo mi duppay. Fii honno mi duppirta? Les mêmes causes produisent les mêmes effets. No gasa non si en wayrindiri ɗo, mari direct gooto mo mi waɗata mi yewta fii si Alla jaɓi Général Laye Mamadi. Si on ɗon direct lanni, mi mutay taw seeɗa, bete mi fowtina hoore an nden, mi jokka goɗɗum min kadi, mi waawa ndaarude mo kala no etara non hoore mum. UFDG no mari qualité ji, ɓe mari chance, ɓe arsika, ɓe weli hoore. Particulièrement Alaji Sellu ɓe yiɗa. C'est très bien. Na wonɗo o waawi heɓude. Mais mi wi'i en nanen, wo chance, it's when preparation meets opportunity. Chance ko tuma yaltituɗa e goɗɗum ko tawata hiɗa heblani. No gasa fewndo Alaji Sellu no heblani koy no andi enjeu on ka fewndi. Mais l'UFDG est en train de reprendre les mêmes pratiques qu'avant. Fewndo ka tawata ɗon kañum CNRD ino waccude mo kala yaha yewta mo ko haani kon, ɗuyta Mamaya Wingi, ɗuyta Fuul Wingi e regroupement ji ɗin. UFDG ino ndaarude ka yimɓe woni e wiide no waɗde adhésion. Yalta waɗa tournée ji mobilisa yimɓe. C'est bien. Mais mi anndintina en Afrique, élection ji ɗin na vootooɓe ɓe woni e joƴƴinde. Ko wonɓe e limude vootugol ngol, ko ɓe woni e joƴƴinde. Un. Deuxièmement, élection ji ɗin la Guinée, Afrique en particulier, Afrique en général, la Guinée en particulier, ko woɗɗitoo fiɗa ɓattoo woopa. A aynay woote haa nge waalira ma ɗon. Fewndo ɗo, tournée ji maɓɓe ɗin, miɗo weltori ɗi moƴƴa ko tawi kon ɓe yalti, kono excès de confiance ko UFDG jogii kon. Miɗo annditi slogan maɓɓe on 2010, ko nous sommes rassurés. Fewndo ɗo kadi ko gouverner autrement et ouvrir toutes les portes à tout le monde. Ko ɗum woni slogan on fewndo ɗo. Ouvrir, ratisser large. Ko slogan on non. Gouverner autrement. Miɗo huli o gouverner autrement, wota o wonu perdre autrement. Mi wowla non min, parce que mi faaltaake tuma laawi mi wowla. Mi faalte wowlude fewndo ka tawata ɗon, si mi wowlii nafay, maa si mi wowlii wattante ila e muɗum. Mi précisa non, mi ƴoƴaa mi ɓuri fow, mi janngaa mi ɓuri fow, mi faamaa mi ɓuri fow. Kono si Alla longinii lan goɗɗum, addii lan hakkil an kin e goɗɗum, o rewnii e woɓɓe ɓen addii ɓe hewtinii lan, min jooɗike, min yewtii, min fof min taskike, min ndaari. Hannde kadi haray wonii wa ŋuuroore, wonii obligation. Ko mi addata mi senndoda e meɗen ɗo. Fii on ɗum Alla waɗi, ko yewtaa ɗo o luttay. 100 ans après no waawi yaltude. Si aroyi non ɗo quelques mois, quelques années yeeso, hara si mi aroyi mi jooɗoyke ɗo, mi yewti on. Miɗo torii Alla ko yo taw ka wi'a ɗon unir pour servir, hara on union ɗon o yaltinana en service. Hara na wi'ugol s'unir pour perdre. No gasa non o wata faamde ko mi woni e yewde ɗo ko. Taho, parce que on innay ɗo, miɗo yaltinde ŋakke e ella mo tawata fewndo ɗo, il est en très bonne position. On est tous d'accord que fewndo ɗo, hay si a landike wonɓe RPG, ɓe innay UFDG hannde ino ka dambugal naatugol Sékou Touréya, si ɓe alaa nder ton. Woɓɓe hay innay fewndo ɗo ko UFDG laami. Ko illusion. Fii on ɗum. Iwi ɗo haa élection ji ɗi waɗa, ko ko mi reeni ɗo on, parce que erreur ji fuɗɗike waɗde de part et d'autre. Première erreur on taw, ko o excès de confiance taw ɗon, toujours ko o woni e waɗude. Première grosse erreur. Deuxième erreur on ka tawi ɗon ɗo yo stratégie ji waɗe, fii yo jamaa on sensibilise, holle soobe on, ko fijindaaru e gamo woni e waɗude nokkuule goo, e ɓannitugol ɓen tawnooɓe hanki hino anndanoo ɓee ɗoo ko janfotooɓe. Faut faire vraiment la différence hakkunde ɗon. Udditugol dambugal ngal fii yo kula maaɗa on heewu, naadu dammi, naadu dammi, naadu dammi. Kono si a naadorii ka dammi ton, haa a naadorii bonooru ndun ka nder dingiraa maa, ka nder kula maa ton, si a artoyii bimbi a taway a accuno dammi jeenay, si a aray a tawtay ko ɗi jeego no gasa. Si tawi ko nombre on faalaɗaa, hinaa qualité on, a naaday jooni ko naaduɗaa woo, yaltinoraa goɗɗi goo nder ton. Sabu choix ji ɗi waɗɗaa ɗin. Hannde ɗoo, UFDG naa yo sikku ɓe ɓe gerdi ɓen e muuɗum haa hewti ɗoo, haaju maɓɓe lannii, waɗaama brouette suudu ndun, no ndu waɗiri woo, ndu gaynaama darneede, ko brouettiije nii ɗe hawke ka yaasi. C'est une grosse erreur. E ko on non erreur woni e waɗde fewndo. Mi naatataa e détail ji ɗin hannde ɗoo, ko alerte mi woni e waɗude. Ko wonɓe non ka parti tigi, parce que min naa mi militant. Fii honɗun? Indépendance an on jaɓataa mi waawa wonde e ley koyɗe goɗɗo. En waawi nantondirde woo, si ka wonɗaa e waɗde ko miɗo anndi hiɗa wattande ila e muuɗum. Naa no yawre goɗɗo, naa hoyre goɗɗo mi jooɗii ɗoo. Ko indépendance mo mi jogii on. Mo tawata on, en waawi yaadude woo e hoore mi anndi hiɗa wattani yila, hiɗa ndaarude ka wonɗaa townde koyngal maa tippaa ngala. Ko enen ɗoo waata yewtidude wonen sur une même longueur d'onde, mi hollete teddungal, mi hollete service an on kadi, parce que naa mi woni e waɗande, ko hoore am mi woni e waɗande. Mais tuma mi yi'i cippiro waɗaama, ngo tawata kon on est en train de déshabiller Paul pour habiller encore Paul, je serai le premier opposant arotooɗo jooɗoo ɗo. Parce que en waawataa waɗde ngo cippiro waɗaango ɗoo fof haa Alpha immo, Alphaajo goo kadi ara jooɗoo. Ça, il faut qu'on mette les points sur les i, ça va être clair. Annodiren ɗum ɗoo fewndo ɗoo, ka fokkitaa ɗoo. Deuxièmement, en waɗataa ɗoo wano, par exemple, hiɗon anndi ka divers ji, en wowluno fii mariage on ka siège. Ɓe yehi, ɓe défié tout le monde. Ɓe waɗi mariage on nder ton, ils ont choisi de sacrifier l'intérêt national par rapport à un individu. Ça, c'est pas un bon signe, c'est pas un bon signal. UFDG no doit rassurude hannde ɗoo. Holla taw waɗa rupture par rapport au passé. Pratique ji ɗi RPG wonno e waɗde ɗin, Mama Yawingi, ça doit cesser. Ça, c'est catégorique. Yennooɓe ɓen ka nder parti e kala ɓatiiɓe instance on, yo ɗum haaɗu e kañum RPG. Deux. Troisièmement, ekutugol jamaa on, yanngiiɓe ɓe maayi wara, hara fii maɓɓe yeggitaaka. Si ɗum fuɗɗaama yeggiteede fewndo ɗoo, comme je vous ai dit, on va pas créer un Gbagbo en Guinée ou une Simone en Guinée. Yewtere nden ɓe mi yewti ɓen ɓe faamike. Hannde ka fewndiɗen ɗoo, naa intérêt goɗɗo wonaa ndaareede, naa teddungal goɗɗo. Ko teddungal démocratie, parce que watta lutte mo tawata gibi 63 no waɗeede, aren haa ka wonata ɗoo 64e année on, répéter les mêmes erreurs. Ça, que ça soit clair, qui qu'il soit wonɗo wo, hay si ko CNRD on hannde fuɗɗi waɗde ɗum, min mi yeetike on, je suis le premier opposant. Opposition on lannaali koy. Tant que démocratie jooɗaaki Lagine, hara jooɗii ɗon ko ko jamaa on wii kon o waɗata, min toola miɗo jooɗii ɗoo taw. Ko ɗum haɗi mi yaha Lagine. Mi wowlan non kadi ɗoo. Min ni si fow immike yehi ton, alaa heɓooɓe aynugol haray moƴƴataa. Ko on indépendance an ɗon, e on vigilance ɗon waɗi, si min jaɓaali ɓatagol hay nokku. Parce que on veille et vous, vous êtes avec nous, on va veiller. Que ça soit clair et net. On ne va pas refaire les mêmes erreurs, on va pas perdre notre temps. Cette lutte, elle est chèrement acquise pour ne pas qu'on laisse les mêmes erreurs se produire. Je m'adresse à ceux qui prétendent gouverner ce pays. Qu'ils soient militaires ou civils, Nous n'allons pas laisser cette lutte perdre. Et aujourd'hui, le soutien que nous faisons, c'est que le CNRD puisse avoir les coudées franches afin de préparer cette transition pour ne pas qu'elle échoue. Un, que ceux qui sont aspirants à aller, qu'ils donnent le bon exemple, parce qu'on ne peut pas lutter contre un système machiavélique pour que encore le même système revienne. Que cela soit clair. Ça, si ce n'est pas entendu ou que vous pensez que moi je viendrai ici pour encore soutenir aveuglément ce que je suis en train de voir, que c'est un échec, ça ne se fera pas. Que ça soit clair à ce niveau. Qui qu'il soit, je serai là, je dénoncerai. Je vous ai dit que moi-même, ma famille n'a pas de pression sur moi parce que je suis du côté de la justice. Que ça soit clair. Donc, ce ne sont pas des injures, ce ne sont pas des intimidations qui feront que Tola va fléchir. Mais lorsque ça déraille, que ça soit du côté des militaires, des civils, je serai là pour dénoncer. J'ai eu plus coriace que les gens là aujourd'hui. Alpha Condé était très coriace. Il m'a pas ébranlé. Je n'ai pas reculé face à la pression. Donc, je m'adresse à ceux-là qui vont penser qu'ils pourront intimider ou voler cette lutte, qu'ils se trompent ou qu'ils se détrompent, l'un ou l'autre. No mi wiiri non, ka diverji, mariage on ko waɗi kon ka ɗuma, ça, nous n'avons pas digéré cela et ça, c'est un mauvais précédent, c'est un mauvais signal. Un parti politique a pour vocation de faire des activités politiques. Il ne doit pas y avoir de favoritisme pour qui que ce soit. Qu'il soit même le fils du président d'un parti, le parti reste le parti, toutes les instances, tous les symboles du parti restent pour le parti. Que cela soit clair, à ce niveau, vraiment, je suis très déçu de voir ça. Et la mamaya, qu'elle soit organisée par qui que ce soit, elle doit cesser. Parce que les enjeux aujourd'hui sont énormes. Nous sommes face à un défi majeur où c'est l'esprit, le patriotisme et la probité qui doivent nous guider. Si aujourd'hui, il y a des frustrations au sein du parti UFDG, c'est pas fortuit. Ça explique pourquoi un certain Baouri est parti, ça explique pourquoi un Saliou Bella est parti comme associé, un Mouctar Diallo et récemment aussi quelqu'un qui est sur le plan de départ, c'est Ousmane Gawal. Ça, il faut que l'alerte soit tirée parce que ce parti n'est pas familial. C'est la lutte de plusieurs partis à partir de l'UNR jusqu'à maintenant qui a produit l'UFDG. Ce n'est pas la propriété de quelqu'un, c'est une lutte et c'est un sacrifice qu'il faut préserver. Je le dis à qui veut l'entendre aujourd'hui. Mi yeeto on, ko ko woni e feƴƴude hannde ɗoo, hinaa parti pullo, hinaa parti labe, hinaa parti pita, hinaa parti neɗɗo. Ko parti national. Si innaama non parti national, hinaa yimɓe seeɗaaɓe waɗata mojoboyɗaa, henndo waɗa ko faalaa kon. Ça, c'est terminé. Ɗum ɗon mi anndina on ɗum ɗo clair. Alpha Condé unetaake, Alpha Condé jogo ara. Ça, que ça soit clair. Miɗo sikki non hannde ɗo, o yi'ay mi duppa e ɗo go hannde, mi wowlayno. Si mi wowli non ko mo newde ɗo, je m'en fous de ce qui va arriver. Anndondiren ɗum ɗo moƴƴa. Donc, nden no nannge wi'eede ɗo ino waɗeede lutte, no ndaareede ko CNRD woni e waɗde. Ndaaree taw ka ley koyɗe, ka ley koyɗe geere wonɗe leyɗe meɗen ɗen, ko honno ɗe wayi? Hiɗon ndaara ka woɗɗi to. Ndaaree taw ka nder parti tuma mi yi'i yimɓe no yalta wi'ugol ɗo, et alors? Fii mariage no organisa. Qui vole un œuf volera un bœuf. Ko fuɗɗorto ko meselal. Ko ngal meselal ɗon wontoyta conkewal. Ko fewndo ka fuɗɗii ɗoo darnetee. Parce que risque ji ƴettetaake ƴettaaɗi ɗin ɗoo fof lutte waɗee, tawa kadi c'est pour reproduire les mêmes erreurs. Yewtere non non mi takkoto nde hannde ɗoo, mi yewtata, mi holla boyre needi e mayre. Mais prochaine fois si mi yaltoyi ɗoo, mi yelaaki non yo ar haa hewta ɗon. Mi jonnay inɗe, mi yaltina kadi inɗe ɗin communication ji tawnoo ɓen naadiino koyngal goo RPG, tawɓe ɓen hannde ɗoo ɓe fuɗɗike waɗde rétropédalage artugol kadi UFDG. Que ça soit clair terlen non. Woni ɓen fokkitunooɓe tawnooɓe ɓe holli bonki maɓɓe kin, inni no yiltaade hannde, woni wondooɓe nder to wonnooɓe waɗa lumbina wuyɓe ɗowta tefooɓe, tout ça là on tient à l'œil. Communication ji mooɗon ɗin, échange ji mooɗon ɗin, nous les avons ici. Si on faalaaka non, yen yaltin ɗum e kene, bonnen ko moƴƴaynoo kon, moƴƴinen fewndo ɗoo. Fewndo ɗoo, ko doy mi woni e wowlirde. Mi wowla kadi ado waɗde. Fii honɗum, si aroyi waɗoygol, mi yaltoyi ɗoo, min mi ɗaɓɓaa giggol goɗɗo. Ɗum ɗon taw laaɓondiren non. Ko mi ɗaɓɓi, ko goonga on. On ɗon non no wonirɗaa, on no wawɗaa. Si a arii a tawdii lan e moƴƴo e yaada e makko. Mais si ko a añuɗo goonga on, siɗi hara ko a hombo tigi, hara ko a siɗɗo an hiɓɓuɗo honɗun tigi de. Ka mi cippirta ɗon bon ɗon ko ɗon mi cippira. Mi wowli kan haala ka sanzaali gibbi 2020 miɗo moƴƴi kan. Haa ka fewndiɗen ɗo, ka sanzaali kañun kadi ko kanka kadi mi mari ɗo. Mi alerte fewndo ɗo. E innde an min, e équipe on, e innde kadi woɓɓe wonɓe ka nder parti ton tawɓe ko frustré ɓe. Hannde ɗo sensibiliser jamaa on no ɓe anndira no ɓe votirta. En sensibiliser wonɓe ɓen ka leydi ɓe annda na Mamaya Wingi rassurata yimɓe ɓen. Ko sérieux on. Kala ɓen tawɓe ɓe hollino bonki ɓe yalti. Innaaka wota ɓe acca de. Kono e ɓe artitu kadi ɓe frustra woɓɓe wonnooɓe nder ton tawɓe ko yangiiɓe, ɓen watte brouetteji, ça ne peut pas aller. Que ça soit clair fewndo ɗo. Yennooɓe ɓen, bonɓe ɓen, ɓen hiɓe mari place kono ka yaasi. Naa ka nder cuuɗi nder ton. Bonɗo e moƴƴo waataake joƴƴineede jullere wootere. Ko yawre goɗɗo e maɓɓe on haray wona e waɗireede. Fewndo non ka fewnduɗen ɗo, tawon sikku dey gaynii lannude. Et voilà pourquoi miɗo weltii moƴƴa ka tawata jamaa on fuɗɗike sekkuyaade annda. Taw sikku ɗo dey woni ko lannu ɗum. Fow no waawi sansude. E ko honɗun non sansirta CNRD on? Ko tuma ɓe yehi ɗo ɓe tawi kamɓe ɓe immike jemma, ɓe yehi ɓe fewti kure. Ɓe fellindiri, woɓɓe waraama e maɓɓe. Tawa non on lutte ɗon ko civil jo mo tawata il va reprendre les mêmes choses woni arde. Ça, que ça soit clair, ɓe jaɓataa ɗum ɗon. Mi yottina ɗum ɗon. Ko mi nelaaka. Mi anndina en ɗum ɗon. Ko ko yi'oton ɗo fof Moussa Dadis, sansuno ko sansi kon. Ko yi'ugol makko o anndi opposition on déjà o nantondira. Woɓɓe ari sowndiiɓe ɗon wi'i, ton waɗu ko waɗɗon kon fof ƴetton jonnon ɓe ɓe nantondira jooɗee ka wonɗon ɗon fankon bude. Mi faalaaka e ɗum wattitu ɗo. Nomination ji ɗin ɗo déjà, min heɓi information ji wondema goɗɗi goo no ton opposiiɓe e majji on. Mi woltaa ɗo innde maɓɓe. Division on, mi toŋaama, mi hirsaama, mi tori yo accu. Parce que si min ni mi toŋaa mi hirsa, waawi wasi ko yawre mi woni e hollude. Ko mi tori ko yo accu. Tant que naataaka Seeku Tuureya, mo lumbaali wota jalu yooliiɗo. Faamen non kadi annden, ka fewndaa ɗo, hino waawi wasi a ƴettii biire a ukkii nde e nder horde. Ƴaway, cippo, cippito, ƴawita kadi. Ko honto nde daroytoo no anndaaka ka centre. Kono ko honto nde sakkitotoo ƴawde si nde daroyoo, ko ɗo woni anndaaka. Faamee moƴƴa pulal ngal mi woni e yewtude ngal. Nde yewtere ɗo, yewtaaɓe ɓen nanii, anndi, onon kadi ɓay ɗenngal toowi hakkil mooɗon sori. Anndee, population on ka extérieur, hay ɓe yeetaaka ɓe anndina, naa passeport ɓe hatonjini, ko carte consulaire. Ko njelo yewta fewndo ɗo yo waɗu sensibilisation fii wonɓe ɓen ka étranger ɗo yo taw ko mbuuɗi maɓɓe ittete, yo taw ko anndingol ɓe ko honno ɓe recensorto. Buy addanii men ɗo message inni, yo men yewtu fii ko tawata passeport ji alaa ka jonneede. Passeport ko ko voyagire. Et ça coûte 200 et quelques ou 100 et quelques. Carte consulaire ko 25 euros ma terlen 30 mo 40. Carte consulaire ko ɗum ɗon anndini an citoyen jo kaarijo iɗa e leydi kaariri nde tawata na e ndin jeyaɗa. Ça, c'est différent et laissez-passer. Ko on carte consulaire non waɗata si MATD on mo tawata on wiiɗo ko Mori Kondejo waɗa ɗon, si o aroyi o inni innde ma nden tawetaake. Ko on carte ɗon daroyto yeeso makko wi'a innde ma nden ko ma tawe, a recensete, a hendoto carte ma ɗon. Est-ce que o yewtama ɗin? No joƴƴina tun e wi'agol yimɓe ɗo, gere fii passeport ji hette, gere fii passeport ji hette. C'est vrai, en waɗa e lutte fii yo passeport ji ɗi yimɓe jonne. Mais annatan nan ɗi yo passeport ji ɗi waɗe. Anndine jamaa on yo ɓe hendo carte consulaire ji ɗin. Carte consulaire ji ɗin, yahe darano ɗon ambassade ji ɗin fop, ɓe jonna on carte consulaire. Ko ɗin carte ji ɗon woni laawol mon, dambugal mon aranal ngal, ka woote mooɗon, parce que ko ɗum ɗon utilisoyton fii yo ɓe waɗoy on e liste électorale. Mi yi'i goɗɗo winndi ɗo Sadina o inni, 125 euros pour 5 ans et 250 pour 10 ans. Ok, ɗum ɗon ko passeport on. Maintenant, carte consulaire on ko combien d'euros kutata? Ko jelu carte consulaire kutata? Terlen 25 no gasa ou 30 euros. Est-ce que sensibilisation ji ɗi jamaa on no yeeteede ɗum ɗo yo ɓe waɗu? Donc, musiɓɓe, accee faamen annden ko honɗum woni politique, ko honɗum wona cippiraneede fii muɗum. Gimi e gami ɗin ko maa acca fewndo ɗo. Udditugol dambuɗe ɗen naada bonooji ɗi nder ton ko maa acca fewndo ɗo. Ko maa jonnee le bon exemple et le sérieux. O yi'i ɗo passation de service ji ɗin ko honno feƴƴiri. Ministère goo no ton, woɓɓe adduno artiste jo, CNRD on ari inni yo ɗun ɗon accite. Kamɓe déjà hiɓe préparude 2025, ma 2026, ou ma 2027. Parce que e ngalon ɗoo ɓe fodii ɓe tawetaake. Mais si ɓe yi'ii ɓe anndi, exemple, Jerry Rawlings on. Yiltitee anndon histoire Jerry Rawlings on. O waɗi coup d'état ji tati. Coup d'état makko arano on o échoui mo, ɓe nangi mo. O waɗi coup d'état waɗaa mo tawata o yaltina, o adda, o joƴƴina. O organise, o addi civil ɓe. Ɓe tawi ɓen civil ɓe alaa waɗde ko duwa kon, o waɗi toy coup d'état o arti. C'est pas fortuit si général on ƴetti exemple e on ɗo. Faamee ɗo moƴƴa yewtere nden. Kala arɗo ɗo, sikki jooɗoto ɗo, waɗa ko wonnoo waɗde kon, si o yehi haa o arii goy, ko si o waawi arde. O tongotaako ton, ɓe ittay mo. Parce que ngin pratique wi koy ngi accu. Ngi lannay ɗo, ko fii non wota waɗ ɗun ɗon, fuɗɗiɗen préparude ɗo à la fois leader ɓe ɓen e militant ɓe ɓen. Ɗo yo hewtoyde ɗon. O yaafoto si yewtere an nden to wi'i ɗo moƴƴa, kono hari ko maa ɗo on mi yewta moƴƴa faamotiren.